Ibasa ti muna Juan, Kapitulo 5, uno agpatingga ti 21 a versikulo. 1. Sa sinuman amamati ani Jesus isu ti Kristo, nabukel iti Diyos, ket sa sinuman nga agayat iti nangbukel, ayaten namit tinabukel ken kuana. 2. Daytoy ti pakamuan tayo nga ayaten tayo dagiti anak ti Diyos, no ayaten tayo ti Diyos, ket salimitmetan tayo dagiti bilbilin na. 3. Ta daytoy ti ayat ti Diyos, atong palen tayo kumadag iti bilbilin na, ket dagiti bilbilin na sanda a makapadagsin. 4. Ta ti anyaman a mabukal iti Diyos, parukmaon na ti lubong ket daytoy ti panagbaligi, a pangparukma iti lubong isu ti pamati tayo. 5. Ket sa sino ti mangparmek iti lubong, no di dayjay mamati ani Jesus isu ti anak ti Diyos. 6. Daytoy daydi may gapu iti danum ken dara, nga isu ni Jesu-Kristo, saan nga iti danum laing, no diket iti danum ken dara. 7. Ket ti Espiritu ti mangted ti pangpaneknek, gapu ta ti Espiritu ti pudno. 8. Ket tallo dagiti mangsaksi, ti Espiritu ken ti danum ken ti dara, ket dagitoy tallo agdadanggayda iti maymaysa a panangsaksi. 9. No awatan tayo ti pamanekneg dagiti tattao, ti pamanekneg ti Diyos dakdakkel, ta daytoy ti pamanekneg ti Diyos nga pinaneknekan na nga anak na. 10. Ti mamati iti anak ti Diyos, adaan ti pamanekneg, ti saan a mamati iti Diyos, isu pinagbalina nga ulbod, ta saan na a pinati ti pamaneknek nga inted ti Diyos a may papan iti anak na. 11. Ket daytoy isu ti pamaneknek a ti Diyos inikkan na tayo iti biag nga agnanayon, ket daytoy a biag adda iti anak na. 12. Ti agikot iti anak adda biag na, ti saan nga mangupikop iti anak ti Diyos awan kenkuana ti biag. 13. Dagitoy a banbanag insurat ko kada kayo, tapno mamuanyo nga adaan kayo ti biag nga agnanayon, kada kayo a mamati itinagan ti anak ti Diyos. 14. Ket daytoy ti adda kada tayo a panagtalik ken kuana, ano adda anyaman a dawatan tayo a mayanurot iti pagayatan na, isu dinggen na tayo. 15. Ket no amo tayo a dinggen na tayo iti isuamin a dawatan tayo ken kuana, amo tayo nga awatan tayo dagiti dinawat tayo ken kuana. 16. No ti maysa a tao makita na ni kabsat na nga agbasbasol iti maysa a basol, a saan a maipay iti ipapatay, rebeng na nga idawdawat, ket ti Diyos ikkananto ti biag, kahit na asawen dagiti agbasol a saan a maipay iti ipapatay, adda basol a maipay iti ipapatay, saan a daytoy ti kunak nga idawdawat to. 17. Isuamin a kinakillo basol, ket adda basol a saan a maipay iti ipapatay. 18. Amo tayo ati sa sinuman a nabukel iti Diyos, saan nga agbasol, no diket ti nabukel iti Diyos agannad, ket ti dakes saan a sumagid ken kuana. 19. Amo tayo a datayo tattao na tayo ti Diyos, ket ti isuamin a lubong adda iti babaen ti dakes. 20. Ket amo tayo a ti anak ti Diyos immay, ket inikkan na tayo ti pannakaawat, tapno mabigbig tayo dayjay a napudno, ket datayo agtaeng tayo iti dayjay a napudno, nga isu ni anak na a Jesu-Kristo. Daytoy isu ti pudno a Diyos ken ti biag nga agnanayon. 21. Anak ko a dongdongen, igagayo dagiti bagbagiyo kadagiti di Diyosen.